Lihat. Aku panen hari ini sore. Pulang kerja. Sore-sore langsung ke hutan dapat segini. Teman-teman lihat tuh. Halo teman-teman, apa kabar? Balik lagi sama aku Christina Miscili di hutan. Ya, seperti biasa, aku mengajak kalian lagi ya, bermata jelalatan lagi ke hutan. Ini jalannya agak nanjak, ini ya. Jalannya agak nanjak. Jadi aku mau kasih tahu kalian, ini hutan baru ya, hutan baru. Siapa tahu aku dapat ya jamur ya. Kita liatin aja yuk. Ini saking nanjak, jadi agak ngos-ngos. Ngas-ngas, dan aku sendiri, nggak ditemenin siapa-siapa ya. Kalau banyak teman-teman yang tanya, Mbak nggak takut? Ya enggak sih, enggak ya teman-teman. Ular, ya mudah-mudahan jangan ketemu aja lah. Gitu aja intinya ya teman-teman. Tapi puji Tuhan belum ya, nggak ada. Tapi memang di sini nggak ada ular ya. Kalau binatang buas nggak ada, yang adanya itu kijang. Itu ya, kijang yang ada ya. Ini jalannya mendaki teman-teman. Ini mataku sambil begini-begini ya. Lihat ke bawah, agak angin sekarang. Tapi nggak apa-apa ya, walaupun ada matahari tapi angin. Tuh kalian lihat kan, ke bawah gitu. Tuh lihat. Oke teman-teman, kita langsung aja ya masuk ke hutannya. Ini ya teman-teman, jalannya menuju ke hutan rimba. Ini jalannya mendaki terus, nanjak. Nanjak ya teman-teman. Oke teman-teman, sepertinya aku nampak sesuatu di sini. Ini dia. Ya. Ini teman-teman sembunyi di rumput-rumput. Ini. Menurun ini, menurun. Lumayan. Nih. Tuh. Kita ke sini teman-teman. Ini teman-teman lihat. Nggak nampak karena rumput sama daun warnanya hampir sama. Ini. Lihat nih. Kita ke sini teman-teman. Lah. Ini ada. Anginnya kencang. Udah mulai masuk musim dingin ya teman-teman. Kita ke sini. Siapa tahu ada.
ada, ternyata ada. Ini kita ke sini. Wah, ini masih banyak ternyata teman-teman di sini. Atau jamur ini masih musimnya. Kalau teman-teman dekat yang suka jamur, udah aku ajak ya. Ajak ke sini. Ajak panen bareng aku. Banyak teman-teman, Mbak, ikut, ayo. Tak ajak. Yang mau ikut-ikut aja. Teman-teman lihat. Wow. Wow. Lihat. Bekecot. Minggir kau, Cot. Minggir kau, Cot. Ini bekecot hitam. Ini teman-teman lihat. Pulang kerja, panen jamur dulu. Ini teman-teman, panen jamur dulu. Menghilangkan rasa lelahku kalau masuk ke hutan. Rasa capek hilang. Ya. Kita ke sini. Ini. Kita ke sana lagi yuk. Kita ke arah sini ya teman-teman. Lihat itu teman ciluk. Bah. Lihat itu teman-teman. Ini ya. Tuh. Nih. Kita tengok ke bawah. Gemes, gemes, gemes. Tumbuhnya sehat kayak gini, siapa yang nggak gemes ya? Kan teman-teman. Terus kita ke arah sini. Aduh, lah. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Ini enak kalau jabut. Nih ya. Tuh. Sendirian aku teman-teman. Kalau teman-teman Pak Su kemana? Kerja. Teman-teman kerja. Jadi pada sibuk ya. Jadi aku sendirian aja. Coba teman-teman, kita masuk ke sini, kita buka, lah, pakai kaki aja, karena ini ya, terus ini lagi ke sini,
Iya. Hmm. Hmm. Gede. Baru sebentar aja. Ini keranjangku udah mau penuh. Nih ya, baru sebentar aja. Nih. Balik badan. Ada yang ini nih. Wow. Wow. Ini juga ada teman. Aku ambil yang gede-gede aja ya. Tuh. Dadah. Teman-teman lihat. Banyaknya. Tuh lihat. Nggak nampak karena kayak daun ya. Ini. Hampir sama kayak daun. Iya, nggak nampak. Memang gemes ya teman-teman, gemes. Apalagi kalau jamurnya gemoy-gemoy gini. Gemesin. Tapi banyak yang kecil-kecil. Aku ambil yang gede-gede aja. Kalau Mbak jangan dilangkai. Iya, bukannya mau ngelangkain ya teman-teman. Cuma aku ambil yang gede-gede aja. Yang kecil-kecil nanti kita bisa panen lagi kalau udah gede. Ya kan? Tuh. Tuh lihat. Gemoy. Karena lagi hujan juga. Kemarin kan hujan. Minggir aku noloyo yuyu. Kayu iki. Gemesnya ya ampun, ternyata masih banyak, padahal kemarin aku udah ngambil banyak. Tapi hutannya hutan lain ya teman-teman. Hutannya nih hutan lain. Banyak nih masih kecil-kecil. Aku ambil yang gede-gede, tunggu dia gede ya. Sekarang robos lagi. Terobosan. Sore-sore aku ngelayap cari jamur. Ya teman-teman, angin kencang. Sudah mulai musim angin. Tapi aku tetap aja ke hutan. Demi kalian ya teman-teman. Aku ke hutan sendiri tanpa ditemenin siapapun. Dan sekarang tuh kan anginnya kan kenceng kan? Anginnya kenceng. Tuh lihat. Aku dapat segini. Tuh keranjangku udah mau penuh. Aduh. Angin ya teman-teman.
anginnya kencang. Ntar, yuk. Aku kesini teman-teman. Aduh. Oh, ini ada. Ini ada teman-teman. Lihat. Banyak. Tuh. Yang kemarin aku udah kasih ke teman kerjaku. Mereka happy banget. Ya seneng lah. Apa yang nggak seneng ya, dapat jamur sultan gratis. Semua juga ya seneng ya. Ini. Duh, anginnya ya ampun. Anginnya teman-teman. Itu kecil-kecil, aku tunggu ya. Mantap, mantap. Minggir. Tuh anginnya ya ampun. Anginnya teman-teman. Kesini pun ada. Apalagi kalau hujan begini, gemoy. Tapi masalahnya anginnya ini ya ampun. Ini tajam ini. Ini nih tajam ini, ada berduri. Lihat keranjangku teman-teman, ini udah penuh. Udah penuh. Lihat. Aku masuk ke sini, siapa tahu ada. Aku buka kaki. Maksudnya bukan buka kaki ya, buka pakai kaki. Nih. Tuh. Dapat banyak teman-teman. Anginnya tambah kencang teman-teman. Lihat tuh anginnya. Dan ini hasil aku panen hari ini sore. Pulang kerja, sore-sore langsung ke hutan dapat segini teman-teman. Lihat tuh. Mantap. Ini ya. Tapi cuaca juga tidak mendukung lagi. Ini tengok ya teman-teman. Aku pulang dulu ya. Udah anginnya kencang ya. Tuh lihat, walaupun sinar matahari, tapi mataku masih begini-begini. Sengaja aku tutup ini karena memang panas, tapi angin. Ya, mataku masih jelalatan nih. Walaupun masih keranjangnya udah penuh, tapi mataku ini tak buka air lah nih. Kan
Masih ya teman-teman. Bermata jelalatan ini nggak rugi. Memang ya. Dimana-mana kalau berjelalatan ini tidak rugi ya. Mana lagi? Ini dia. Ini ya teman-teman, lihat. Wah, mana sinar matahari lagi. Angin lagi. Wis tak ke dalam sini. Ya, mataku jelalatan ya teman-teman. Cuma takutnya kejongor, nyungsep nanti. Ini pulang kerja sore-sore, cuaca juga nggak bagus, tapi aku ke hutan dapat 1 keranjang penuh. Nih ya teman-teman, nih nggak rugi ya kan, nggak rugi tuh. Masuk di dalam biar nggak anginnya kenceng. Kalau di begini kan nggak kenceng-kenceng amat gitu lah. Yuk, tapi aku mau pulang ya teman-teman. Ini cuacanya nih, lihat. Tuh lihat. Semuanya, angin ini kalian bisa nampak kan? Kalian bisa nampak kan? Tuh. Hari ini aku nggak bisa bersihin ya teman-teman. Terpaksa aku harus bersihinnya di rumah aja ya, karena sore dan juga angin udah kenceng. Takutnya nanti tak ada apa-apa ya, pohon roboh atau apa, tumbang atau apa ya. Jadi aku buru-buru pulang ya. Ya puji Tuhan udah dapat segini ya teman. Disyukurin ya. Ini aku mau bersihin. Oke teman-teman. Jalannya gelap nih teman-teman tuh. Udah mulai. Nih. Jalannya seperti inilah di hutan aku ya teman-teman. Nih. Mbak nggak takut? Nggak. Nggak takut ya teman-teman, lihat nih. Nih. So, lihat itu hutannya. Ke sana juga ada jalan. Tuh. Memang banyak orang jalan di sini ya teman-teman. Orang-orang tuh sukanya jalannya ke hutan. Ini katanya apa, cari udara segar. Memang kalau di hutan udara segar ya. Nah, ini ya teman-teman. Oke teman-teman, sampai sini dulu vlog aku ya. Sampai jumpa di vlog berikutnya ya. Karena udah sore, angin kencang juga. Ini dapatnya segini, dapat 1 keranjang penuh ya. Tapi hari ini aku nggak bersihin, mengejar ini ya, karena udah mendung. Dan juga bukan mendung sih, sorry ya, apa namanya, angin. Kok mendung sih, angin, udah angin. Jadi aku buru-buru pulang aja ya teman-teman. Oke teman-teman, sampai sini dulu vlog aku. Sampai jumpa di vlog berikutnya ya teman-teman. Teman-teman tanya mau dimasak apa, aku belum tahu ya teman-teman. Nanti aku tengok dulu mau masak apa, aku belum tahu. Surprise. Oke teman-teman, sampai sini dulu. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Bagi yang baru subscribe, saya ucapin terima kasih. Dan thank you for watching. Jika ada kata-kata yang salah di dalam video aku, saya minta maaf ya teman-teman. Namanya juga manusia ya kan. Oke teman-teman.